Við byrjum á körlunum þar sem eigast við lið Káa og Íslands og bikarmeistarar HK. Brattur brött brekka fyrir Káamenn en þeir hafa sýnt það norðanmenn. Já, marg oft að þeir gefast ekki fyrir fulla nefana. Þetta lið Káa, þar fyrirliðin, þjálfarinn segir Filip Sjeldsjögn nummer 11 og uppspilari liðsins og Pjotr Kempisti þeirra aðal maður sóknarlega. Já, svona hinn formlega athöfn fyrir leikinn. Góðir gestir, velkomin í úrslitaleik. Við og dómarar taka sér stöðu sófa og við hljóðsöngin okkar. Og svo byrjar atið. Með Þrótturum í fyrra, spilaði mitt úrslitaleikinn hérna gegn HK. Og nýtt hlutverk í dag. Í liði. Fyrsta stigið komið Hilmar Sigurjónsson, setur boltan aftur fyrir. Nei, hann hefur farið af. En snerting. Af Hákamanni. Pjotr með einn af sínum kröftugu uppgjöfum. Skora. Það gríðarlega mikilvægt fyrir Káminn að Pjotr finni uppgjöfuna sína. Orðum á hann ströggla svolítið með þetta í gær, hann gekk illa að hitta völlinn. Byrja vel hjá honum núna. Káamenn. Enn það uppgjöfin frá Pjotr sem skila sér. Já, Káamenn lögðu frá Neskaupstaði undanúrslitum gær 3-0. Og Hákáman stjörnuna 3-0. Þannig voru liðið þurfti nú að hafa hann sérstaklega mikið fyrir. Já, það voru svona tiltölulega öryggir sigrar hjá báðum liðum. Og þá Hákáingandi þurfti að vinna aðeins meira fyrir sínum, sigrið þó. Pjotr raðar hér í stiðunum úr uppgjóðunum og Elsa tekur leiklíf 5-1 fyrir Káa. Gjöður hann upp. Það Ævar Freyr Birgisson. Sömurleiðis, 18 ára strákur, gríðarlegt efni. Hilmar laumar þarna en Hákamenn sjá við þessu. Það kemur Pjotr og negli í boltanum. Ja, það var hörku sókn á Káamönnum. Káamenn komist í 6-1. Ævar með skell og skora gott stig fyrir Káamenn. Gríðarlega flott, svo hún er mjög röð, við sjáum kannski hvað uppspilið er hratt hérna út á kantinn og hvað fyrir það að Háverðin hefur nánast engan tíma til þess að koma sér á staðinn og Henrik Már Mattíasson, hann stjórnar spilinu eins og herforingi leikið mjög vel í vetur fyrir HK og þá er það Ævar, það er bara heldur áfram að rafa raðari stigunum drengurinn, frábær byrjun hjá honum einsmanns Háverð. Á Hilmar. Auðvelt verk fyrir Hilmar með einn á móti sér í vörninni. Já, sjáum að Káamenn er að leika ágætlega. Líka að geta strítt ágangunum. Þau eru að gera það hérna. Pjotr. Káamenn fá þetta stig. Jafna metin í 18-18. Ákvæmstmannu gefur upp. Gjöður er góð. Pjotr skellir í vörnina hjá HK. Þá rennir hann aftur og aftur ráða Kópavogs búar við þetta en lenda svo í vandræðum. Miskilningur hjá HK-mönnum. Svolítið sjöðagangur á þeim hana. Það voru að segja Káamönnum til hrós, þeir gefast ekkert upp, þeir halda áfram að lemja, þeir sækja og taka sjensinn. Aldursforseti liðsins.
Það er alltaf að minna á hér augljósa, en það þarf alltaf að vinna með að minnsta kosti tveggjastigamun í flæki, þannig að þetta ekki alltaf upp í 25. Pjotr skorar 27. stigið og Akureyringar vinna fyrstu hlýnuna. Já, óvænt, en bara nokkuð verðskuldað, verð ég að segja. Já, byrjaði af feikilögu krafti, Kámen komst í 6-1 og ákáliði hresti svo í kjálfarið. En endarspretturinn var öflugri hjá KA-liðinu. Mikilvægt fyrir HK-ingar að byrja nú vel, þeir byrjuðu ræðilega í hrinunni hérna áðan. Lentu undir 6-1 bara á örskömmum tíma. Nú voru þeir illa viðbúnir varnarlega þarna. HK-menn auðvelt stig fyrir KA. Og aftur reynir Lúðvík Már. Það lauma þarna en KA-menn sjá við þessu 5-2 aftur. Fjörug byrjun hjá KA-mönnum. Sjáum að Marteinn Möller hoppa með honum. Það er bara engin leið þarna framhjá þessum vegg. Ágúst Máni. Kemur Hilmar og KA-mönn óopnir. Háarnir tók þetta. En... Já, töpuð af boltanum hana. Datt í gólfið fyrir aftan á. Það er reynslan til sín hjá Filip, hann náttúrulega treður bara boltanum niður. Já, maður þetta kannski betur hér. Þetta ágætist tróðsla. Svo komin í uppgifuna sjálfur. Hér Marteinn með skall. Já, við ekki séð mikið af sóknum í gegnum miðjuna hjá KA-mönnum. Þarna koma inn. Pjotr og af vörninni út fyrir 24-20 og 2 fyrir KA. Þessi reynaði bara að þróast nákvæmlega eins og aðan. Og Hilmar laumar og skorar fyrir KA. 25. stigið er Akureyringa og 2-0 fyrir KA. KA-menn komin í vænlega stöðu. Þurfa að vinna þrjár hrinnur. Og þegar komin með tvær í hús. Hilmar Bísna sátti við þetta bara. Þetta stig fær Filip og KA-menn. Já, þetta er, sjáum að þetta er aðeins klaufarætt hjá Fannari. Bara smassa boltan hann aðeins. Ævar skellinn í hávörnina og út fyrir og KA fær stigið. Skemmtilegt stig. Já, við sjáum að KA-maður er að segja. KA-maðurinn. Lúðvík er í afturlínu síðust mér og hann má ekki toppa í þetta. Einhver hendur þetta niður hann að gerðið sitt til þess að trufla KA-maðurinn. Það duðið ekki til. KA-menn í basliðin. Og KA aftur náð þriggjastig af fórustunni. Ekki akkur núna samt. Og Hilmar með skellin og Andrís með hörkuvörn hjá HK. Og Pjotr, en KA-menn sjá ekki við þessu. Inga-mönnun í hesting. 18-17. Það er móttakan aftur framalega. Það má bjarga þessu fyrir hótt. Stefna með þetta Brynjar, laumar. Filip nær þessu. Það er svo að skella sjálfur og það er út fyrir og HK vinnur 25-21. Og minkar á muninn í 2-1. Filip, þetta tók hann á reynslunni. Lataði Ágúst Mána hann um skónum. Þykist þetta að taka boltan. Skoraði stig með því að gera ekki neitt. Hilmar með
flottan skell. Og vandræði hjá HK. Miskilningur þarna. Ævar með hörku skell, rakleitt í Theodór. Fastur skellur. Skilsta hans ég. Klúbmeistari golfsúr, sakur eirar. Ágúst Máni Hafþórsson. Hér kemur Pjotr á hvínandi siglingu og skorar. Ómar leiksins Kristján Guðmundsson. Ég alveg sáttum við hennan loka skell hérna hjá. Lúðvík gefur upp. Ævar komur hinum megin og enn skorar hann. Já, hamraði boltan í hávörnuna og rétt út fyrir völlinn. 20. stigið, 5 stig fyrir KM-en. Það var núna í báðliðum. Andrés og hávörninn, Marteinn Möller. Með mikilvægt stig núna fyrir KM-en. Frábær hávörn. Marteinn skorar þetta stig. Og móttakan ekki góð hjá KM-unum. Hann sleppa með það, Hilmar með skellinn og skorar. 24. stig KA. Er þetta hafast hjá KA-mönnum? Eitt stig vantar á. Það er Hilmar sjálfur sem gefur upp núna. Örugg uppgjöf. Stefán frá Fannar í laus. Og Ævar með skellinn. Ná, hákaman að bjarga þessu, já, þeir halda þessu bolta á lífi ennþá. Filip aftur á Ævar og hann skorar og tryggir KA sigurinn. KA sigrar í fjórðurhinnunni 25-21. Fyrsta tap HK í vetur. Og kannski ákaflega vel við hæfi að það væri Ævar Freyr sem skoraði sigur stíð. Já, ég var að tala þessa dómnin til neðan. Ég hafði ekki sætt í henni, en mitt atkvæði fer á Ævar Frey Birgisson sem mann leiksins. Maður leiksins, það er Mikasa Gunnbóttan. Maður leiksins. Það er Fylgjur Sessi. Og það er þjálfari KA-manna, númer 11, Filip Sjeldjik, sem er maður þessa leiksamati dómnendar. Það er hér giftan Mikasa bolta. Það er Jason sem afhendir bikarinn. Og það er knattspyrnufélag Akureyrar sem er bikarmeistari karla í blaki 2015.